Akshonnan di polis ta sigui rònt di nos isla i polisnan di bario tambe ta atento ku tur susedido. Polis di bario di Nort a haya un yamada pa un kas ilegal banda di e dam di Moko i awe a bai den akshon. Hopi hende no ta pensa òf imaginá kon otro hende ta biba i na unda. Esaki ta hustamente un kaso ku a keda registrá ayera na polis di bario ku ya awe a haya atenshon. Ayer m'a haya informacion di varios hende y di e patruya cu nan a traha un casita of un casita den e mondi y e mondi no ta di nan. Y e doño mes di mes no ta na altura di e sucedido cu un hende a traha un cas ilegal den su tereno. Ayer m'a pasa wak y m'a tuma contacto cu e patruyanan tambe cu nan a bisa mi nan hala atencion di e guy cu e ta bezig ta hortando coriente di Elmar. E ora m'a haci. Elmar, Hasta sociale zaken ta bin ter plaatse awe y a constata cu ta e conocido di nos, Dotty Webb, e ta welbekende choler cu e mester a horta e coriente y a traha su casita eynan. E famia aki no ta uno desconoci pa polis, como cu si nos por corda, ya caba ta tin un situacion di famianan bibando banda di e dam di Moko, di cual ta e mesun famia aki. Un cos si por ta sigur, mescos cu e famia aki, tambe tin hopi otro. Oké, si tin mas caso y tambe mas caso di hortamento di cable y coriente. P'esei nos ta traha conhuntamente cu e otro departamentonan pa stel nan op de hoogte na unda tin. Ora nos caba kinan nos bay un otro caminda cu nan ta hortando coriente di Elmar. Polis a atendé ku dos kaso awe di kual awor ladronisia tambe ta bin al kaso. Esaki ta un geval ku tin e pali lus di Elmar akinan. Nan esun ta biba den e mundo akinan nan mester a fia cable un rato asina pa mi ta kere pa wak futbol mi ta kere pero nos a bin manera nos a yega akinan nan a kore bai ke men nan sa ku nan hasi algo malo i esakinan ta wòrdu kita awe mes dje kinan nan e cable ta bin kita e kabel i Elmar ta bai ke e palo. Awor ta keda e opshon na Cable Aruba pa mira si nan ta entregá un keho ofisial òf no. Polisnan di bario lo kontinuá ku e trabounan aki i ta pidi kualkier siudadano ku tin algun informashon pa yama polis di bario di Jaburibari òf yama 107 na warda di Shaba.